tere kõigile jälle kord ja tere tulemast jälle kuulama kingitus.ee elamuste podcasti. Ja kui ma vaatan siit aknast välja, siis mulle vaatab vastu selline suhteliselt pilvine taevas. Varsti hakkab ilmselt vihma sadama. Ja, aga meie stuudios on siin päikest täna küllaga sellepärast, et meil on täna külas väike energiat täis tšikk Merilin Mälk. Tere hommikust, selline vastuvõtt. Ja tead, sa tulid ja sa oledki kohe selline särav isiksus ja täis energiat. Ma ütleks, et me kõik koos oleme siin väga korralikult väiksed. Ja mõned väiksed on ju. Ja aga siin läkski kohe mõõdu võtmiseks. Kui te siin kohtusite. Aga alustaksime, võib-olla ma küsikski seda, et sa käisid just tegemas tandemihüpet. Räägi, kuidas need emotsioonid olid. Abike, palun, ma tahan uuesti minna. See oli nii kuidagi teistmoodi kogemus ja ma nii nautisin. See oli täitsa esmakordne sul, eks? Muidugi. Mul aasta alguses kingiti tegelikult täpselt sama siis langevarhüpe, ainult et üksinda. Ma ei tea veel, mis ma sellega teen, aga kuidagi naljakas ja, et siuke kokkusattumus, et see aasta mul on nagu megalt mingeid ekstreemsusi pakutud. Neid just hiljuti tuli juurde ja ma okei, kas see on see suvi täna? Aga tead, kui ma kohale läksin, siis ma küll ütlesin kõigile, et oh my god, kuhu ma ennast nüüd sidusin või nagu, et mis nüüd saab, aga tegelikult ma imestan, et ma ei kartnud kordagi või nagu ei tekkinud sellist tunnet, et süda tahaks nüüd, et apikene ma ei julge. Et läksime sinna lennuki peale ja siis nagu korraks tuli see emotsioon, et okei, me nagu lähme nüüd aina kõrgemale, aga mis me nüüd siis ikkagi nagu tegema hakkame? Et aga kas me lihtsalt hüppamegi kuskile tundmatusse või nagu kuidas see käib? Aga mis tunne see oli, kui sa olid seal? Minu jaoks kõige hullem tundubki see, et kui sa oled seal lennukist about to jump out on ja vaatad sealt alla. Mis tunne see oli? See käis nii kähku. Ma nagu ei mäletagi, et ma oleksin jõudnud hinge tõmmata, et ma mäletan, et meid oli seal päris palju ühe lennuki peal ja siis teised lendasid ees ja siis me olime vist eelviimased, kes läksid ja see käis nii kähku, kõik lihtsalt hüppasid järjest ja... Aga mõnes mõttes ongi hea vaata, et kui kõik koos on ja siis kõik teised lähevad, kõik saavad hakkama. Nii palju erinevaid aspekte, nagu ongi nagu see tuulesuund ja kiirus ja nad tegelikult ju arvestavad välja, et kust kohast sa peaksid nagu välja hüppama ikkagi on ja siis tegelikult mina mõtleks ise ka, et mina olen ka tegelikult tandemit teinud, kus mul ei olnud üldse seda varianti, et ma üldse seal mõtlen midagi, sest et minu eest nagu tehti see hüppe õnneks ära, aga et seal isegi nagu üksinda hüpates, nagu ma olen kuulnud, et seal ei ole nagu seda, et ma nüüd seisan seal ukse juures ja mõtlen, et kas ma nüüd lähen või ma ei lähe või siis ühesõnaga 10 minutit seal mõtlen oma elu üle järgi. Ja. Et tuleb lihtsalt pea ees. Ja sa läksid siis koos instruktoriga, jah? Kas niimoodi oli siis kindlasti julgem, eks? Absoluutselt, ma kuidagi väga usaldasin neid inimesi, kellega me sinna läksime. Aga kas siis, kui ta seal koolitas sind välja näiteks, kuidas maanduda kõik ja siis nagu kõik tundus väga kerge? Jaa. Sa neid 3 liigutust veel mäletad, mis sa tegema pidid, jah? Jalad, käed niimoodi ja kas pea oli tema vastu? Midagi nagu mäletan, Sa mäletan, et minu jaoks oli ka see, et 3 ülilihtsat liigutust ja lihtsalt närv on nii püsti, et mõtled, et issa, mis järjekorras ma nüüd neid tegema pidin, on ju. Et kas ma olen tegelikult eluaeg tantsimisega tegelenud, väga keerulisi koreograafiaid ära õppinud ja siis on see, et sa ei suuda neid 3 liigutust. Ja. No eks see natuke ununeski ära, aga nagu niisuguse sekundi pealt, et see, okei, läheme. Aga kas ta andis sulle siis seal võimaluse ise ka nagu juhtida seda või? Jaa, põhimõtteliselt see oli juba siis, kui see vabalangus oli ära olnud, kui me juba liuglesime seal mõnusalt, siis ta andis mulle need juhised, millega ma nagu saan seda varju nagu juhtida, et kuhu me nagu lähme, me saime niimoodi keerutada ja nagu suunda valida.
ja no tegelikkuses oli see, et nüüd pani mõtlema, et kui ma peaksin üksinda minema, kas ma üldse saaksin sellega hakkama, sellepärast et mu käed ei ulatanud ja mul ei olnud nagu piisavalt jõudu, et seda juhtida, ma ei kujuta ette. Ta pidi ikka korralikult aitama mind Okei, no siis teinekord siis ma tean ennem, kui ma seda planeerin, et tegelikult see ei olegi lihtsalt nii lihtne. Või muidugi ei ole, see kindlasti ei vajabki ole. jõudu ja. Aga noh, eks seal on ju kõvasti eeltööd ka. Jah, et see iseseisev hüpe, et seal tegelikult ongi mitu päeva koolitust minust ikkagi ennem, et see tundub väsitav tütu natukene. Ja aga selles mõttes ongi tandemhüpe on tegelikult nagu see elamuse mõttes nagu super, et sul on nagu algajana, see on nagu ainus võimalus tegelikult nii pikalt seda vaba langemist kogeda, nii kõrgelt hüpata. Ja sina vist läksid 4000 meetri pealt või oli 3000? 4,5. Piloodil oli hea tuju see päev. Tal oli tõesti hea tuju. Läks natukene kõrgemale. Okei, aga kas sa oled veel mingisuguseid elamusi kingitus.ee poolt proovinud? Kas mingisuguseid ekstreemsusi veel või oled sa mingid hotelli elamusi või missugused sulle muidu rohkem meeldivad üldse? Kusjuures ma vist ei olegi. Mulle kingiti küll supiga minna, aga mul vist see kuupäev on juba läinud. Et sinna ma ei jõudnud. Ja no nüüd on hea koht jälle mainida, et meie kinkekaardid kehtivad 3 aastat ja on ka täitsa ümber vahetatavad ja kui ongi nii, et oled enda aja maha maganud, siis lihtsalt tasub klienditoele helistada ja paluda, et äkki nad tulevad sulle vastu. Ja äkki neil on ka hea päev. Ja et äkki nad tulevad ja natukene pikendavad. See on küll hea uudis, see on küll väga hea uudis. Ja. Okay, ma tean. Aga räägime siis ka nüüd näiteks sellest, kuidas sa üldse tuntuks said ja osalesid siis 2018 aasta oli vist Eesti otsib superstaari ja mitmendaks sa seal nüüd jäid? Ma jäin 3. Väga hästi. Superfinaali ei pääsenud. Ja no vot sellega ongi selline naljakas fenomen, et tegelikult nagu hiljem, kas või aasta-2 hiljem, keegi tegelikult ei mäleta isegi võib-olla, et kes nüüd täpselt oli teine, esimene, 3. Et oleneb just sellest, et kui aktiivne oled sa peale seda saadet ja sa oled olnud väga aktiivne. Ma vaatasin sul just uus lugu väljas. Ja see on väga-väga hea lugu. Räägi, kuidas selle protsess oli? Kas sa kirjutad ise laule või on sul keegi? Jaa, ma saan öelda, et see on minu üks lemmikutest lugudest, minu kõige isiklikumatest lugudest, mis ma olen välja lasknud täna ja selle me kirjutasime 1 päevaga ja 3 Soomes. Vot see... Ja mõtlesime lihtsalt, et helistasin Andres päeval, kuule, et lähme Soome, lähme Topile külla. Topi Kilpinen on siis Soome produtsent, kes on mulle teinud 1 000 000 sammu, Tõuseb tuul ja nüüd selle viimase loo. Ja meil on klapp omavahel nii hea ja ma ei suuda ära oodata, et ma saaks uuesti minna ja lihtsalt vaatab, teeb mingi loo ja siis tuleb järsku mingi hitt. Aga ma olen kusjuures varem ka seda kuulnud, seda fenomeni just, et sellised nagu need hitid tulevadki siis, kui sa ei ole nagu pinges ja üldse ei planeeri, vaid see ongi nagu flow'ga on ja teine asi just, et see protsess üldjuhul ongi mingi 1 päev või pool päeva või nagu hästi nagu kiire, et kui see tuleb, siis see lihtsalt nagu happens on ja. Et aga selleks, et see strike oleks on ja siis seda nagu strike ei juhtu nagu iga päev on ju, et see ongi... No absoluutselt. Iga päev ei saa, sest et mõni päev lihtsalt ei ole seda, kuidagi ei voola ja nagu sul peab olema see emotsioon. Mitte, et mul oleks nagu nii palju kogemust sellega, et ma saan nüüd öelda, et jah, et poole tunniga lugu on nüüd kindlasti see kõige parem, sest et ta tuli nii kiiresti. Ma ei saa seda öelda. Mõni lugu võtab ka mõnusalt lihtsalt aega, et saada kõik paika. Ei saa öelda, et see oleks kohe siis halb lugu. Aga kuidas see protsess muidu on? Kas te lähete stuudiosse ja siis sa
te panete mingisuguse teema paika või kas sa ütled, et mingisugune emotsioon või mis on sinu sees, millest sa tahaksid nagu laulda või kuidas see üldse nagu, kus te alustate? Te ei hakka ju mingi ilmast laulma või kus te alustate, on ju? Selle kohta ma saan öelda nii palju, et kõik teevad nii erinevat moodi muusikat, kuidas keegi ise nagu tunneb, et tema nüüd kuskilt saaks hakata haarama. Et minu puhul mulle meeldib, kui on keegi, kes mängib kitarri või klaverit, üldiselt kitarri, lihtsalt akordid ette ja siis ma hakkan improviseerima mingid viisijuppe sinna peale, siis mõnikord tuleb koos sõnadega, aga üldiselt jah, sõnad tulevad mul hiljem ja lihtne see ongi, produtsent hakkab ise seal oma mingid elemente sättima ja niimoodi see tervik tuleb. Ja nii sünnivad hitid, on ju. Ja nagu oleneb ka viisijupist, kuidas sa tunned, mis emotsiooniga see on, kas see läheb kokku sinu tänase emotsiooniga või mingisuguse üleelamise emotsiooniga, et see on siuke kokku sopitamine. Aga sa ütlesidki just selle viimase loo kohta, et see on sinu jaoks on kõige isiklikum lugu, on ju. Et no sa ei pea muidugi vastama, kui sa taha, aga mis seal loo sees nagu peitub, et mis lugu selle taga on? Või selle loo taga on rasked ajad. Eelmine aasta ma tundsin, ma ei ole üldse kuidagi õiges kohas või minu ümber olid täiesti valed inimesed ja valed mõtted samamoodi mul endal peas ja kuidagi inimesed ootasid minust liiga palju ja ma tundsin, et ma ei saa olla ühe päevaga täiskasvanu, et nagu kuhu te tahate, et mina jõuaks või nagu miks te panete minu eest mingisuguseid eesmärke püsti, et nagu see on minu elu ja kui ma tunnen, et mul on aega vaja mingiteks asjadeks, siis ma võtan selle aja ja siis ma leidsingi kuidagi sellest väljapääsu sellega, et ma hakkasin unistama ja nagu sihukestest väikestest asjadest iga päev võtsin nagu mingi pisikese unistuse ja siis ma hakkasin ennast nagu üles töötama ja siin ma olen täna palju-palju õnnelikum. Vau, see on nii ilus, mis sa praegu ütlesid. Seda unistamist ma praegu üldse ei oodanud, aga tegelikult ma usun ka sellesse, et sellel unistamisel on selline jõud taga ja see mõjub su sellele mindsetile, et just, et sa võib-olla ei võtagi seda kõige suuremat ja kõige kättesaamatumat unistust kohe, vaid sellised väiksed asjad ja see aitab sul igapäevasemalt olla õnnelikum ja mis tegelikult viibki sind aina nagu lähemale ja edasi. Suuremaid eesmärke ongi nagu keerulisem saavutada kohe. Või nagu keerulisem, aga kui sa nagu saadki selle kõige suurem unistuse täna kätte, mis siis nagu homme, et nagu ma veits usun sellesse, et nagu unistused võivad otsa saada nagu ma ei tea, ma tahaks, et iga päev oleks millestki unistada. Ja väga ilus. Väga deep. Ei, aga väga ilus. Seda on nagu nii refreshing kuidagi kuulata. Ei, tore oli selles mõttes, et tore on teada, mis selle laulu taga. Mulle väga meeldib see laul. Ja mulle väga meeldib selle laulu video. Et räägi sellest videost ka veidi, et see on ka tegelikult elamustega seotud. Ja meie ka tegelikult ju pakume purjetamise elamusi. Kuidas sul, kaua sa seal purjetasid, et see video purki saada ja kas sul merehaigus näiteks peale tuli vahepeal? Meil võttis filmimine 2 õhtut. Niimoodi, et esimene õhtu me tegime seal jahi peal, me läksime Plessnerist, lihtsalt sõitsime kuskile. Ja merehaigust otseselt ei olnud sellepärast, et väga sile meri oli too päev ja üldse ilmaga nii vedas. Ja võib-olla oli see, et natuke tuuline oli, mere peal, mis ei kaotud õnne ja see oli mai lõpp ka, ehk siis ei olnud veel nii soe ja mul olid natuke napid riided seljas, aga ma arvestasin sellega. Ma ei jäänud haigeks, mis on nagu positiivne, sest et mäletan, kui me Tõuseb tuul videot filmisime, siis oli ka basseinis ja sügisel ja õues, et siis ma jäin küll haigeks. Aga seekord mul vedas ja oma kontsakingakestega seal jahi peal koperdsin ikka päris mitu korda. Ja teine õhtu tegime Haven Kakumäe seal sadamas kuskil kivide vahel
ja see võttis meil päris kiiresti, sest et me filmisime ainult selle aja, kui nagu päike hakkas siis põhimõtteliselt ära vajuma. Et see kuldhetk nagu või kuidas sa nimetad seda. Ja samamoodi ilmaga vedas, sest et täpselt siis hakkas vihm sadama, kui me lõpetasime. Vot. Aga kui ma tuleks korra veel su unistuste juurde tagasi, kas sul on ka mõni eesmärk, unistus selline, kuhu sa siis jõuda tahaksid või? Tead? Või sa oled praegu lasknud võib-olla lahti nagu, et just, et see pressure muidu nagu tekitab. See oligi nagu jah, selle loo point ka, et nagu ma ei taha elada nagu mingites suurtes eesmärkides või kellegi teise eesmärkides, et ma võtan päev korraga, võib-olla täna ma unistangi sellest, et saaks, ma ei tea, keelküüned peale panna või nagu siuksed väiksed asjad, et kui sa küsid mu käest, mis inimene ma tahaksin olla võib-olla 10 aasta pärast, siis oskan öelda ainult nii palju, et tugevam, iseseisvam, ilusam. Et ja, ma ei pane otseselt väga neid eesmärke, et nagu ma lähen vooluga kaasa, et ma vaatan, mis mind homme õnnelikuks teeb, ülehomme. Vaat, samm korraga. See on jällegist väga ilus mõte, et lihtsalt lähed sellega kaasa, mis sind iga päev teeb õnnelikuks ja ma arvan ka, et sest et sa oled juba väga kaugele jõudnud ja sul on juba väga hea platvorm, kust nagu edasi areneda ja kasvada, eks ja. Oi, kasvamine on ikka keeruline. I know. Ma ei kujuta ette, ma olen alles 20. Aga selles mõttes, et hästi paljud ju panevadki oma elu niimoodi paika, et neil ongi mingid 5 aasta ja 10 aasta plaanid ja kõik. No mis ei ole kindlasti ka vale, aga eks ongi, et iga ühe jaoks on nagu see oma. Et jah, mina ka vist pigem kuulun sinna sinu tüüpi meeste juurde, kuigi vahepeal tahaks nagu küll midagi paika panna, aga noh, vaata elu teeb need korrektuurid ise tavaliselt nagu ära. Jaa, kuigi nagu ma ei saa öelda seda, et ma ei planeeri asju, ma ikkagist kirjutan ka asju ülesse, aga noh, tihtipeale kuidagi need eesmärgid muutuvad. Sellepärast ka võib-olla ma ei unista liiga suurelt, et nagu võib-olla järgmine aasta see ei ole mu eesmärk näiteks. Aga kas meil oli siin ju vahepeal pikk koroona aasta, kuidas see sind mõjutas ja noh, ma mõtlen artiste üldse, kes tegelikult väga palju teie sissetulekust tulebki, et te saate kuskil esineda või käia kuskil sellistel üritustel, eks, et kuidas see sind mõjutas? Tead, ma ei olnud ennast siis veel väga käima saanud ka. Kõik need esinemised ja asjad, neid küll oli, aga jah, ma ei olnud seda nagu väga käima saanud ja ma käisin alles koolis ka, mis võttis minult ikkagist mingisuguse tüki küljest, sest et 10. klassist hakkas kõik pihta, kui ma läksin Superstaari saatesse, siis ma põhimõtteliselt gümnaasiumis väga ei käinudki, et nagu seal põhimõtteliselt poole kohaga, et Oota, ma küsin igaks juhuks vahele, kui vana sa oled? 20. Ja sa lõpetasid siis 12. Eelmine aasta suvi. Okei. Ja ma seda nüüd ei osanud praegu, ma millegi pärast arvasin, et sa oled natukene vanem, aga seda ütlevad paljud, väga paljud. No just nimelt, kui sa võtad nagu seda karjääri tegelikult, mis sa oled juba saanud endale luua, eks siis sa nagu tihti ei adu, et tegelikult see algas sul 10. klassis on No tõsi, ma ise mõtlengi sellel vahele, et mul on nii hea meel, et see hakkas nii varakult. Noh, muidugi on väga raske olnud kasvada nagu mingil määral nagu publikuga, et nagu ikkagi sa teed neid vigu ja kasvad seal kaamera ees mingil määral, et see oli väga raske tegelikult Superstaari saates üldse ennast võib-olla kaamera ees avada või just kaamera ees, sest et see oli kõik nii uus. Tulla sellest krambist välja nagu tunda mugavalt. Jaa. Et ma ei ütleks seda, et ma ei ole chill inimene, vaid see lihtsalt tõmbab,
mõningaid tõmbab see nii lukku, mõningaid võib-olla vastupidi. Ma arvan, et see ongi see kogemus, vaata, et mida rohkem seda tegelikult teed, nagu seda vabamalt sa ennast tunned, seda kindlamaks sa muutud, onju. Aga ma tahtsin tegelikult küsida sult, et kuidas sa üldse nagu muusika juurde jõudsid ja kuidas sa sinna Superstaari saateni lõpuks jõudsid? Tegelikult muusika tuli suhteliselt hiljem mu ellu. Et ma mäletan, mind väga ei märgatud. Ainuke, kes märkas, oli minu muusikaõpetaja, kes kutsus mind kogu aeg kooril laulma, aga juba siis ma teadsin, et ei, Merilin, sa ei kuulu sinna massi, sa kuulud sinna ette. Ma olin nii enesekindel selles osas, et ma tahtsin kogu aeg olla nagu soolo ja ma ütlesin ka talle, et ei, õpetaja, ei, ma tahan sinna ette minna. Et sellega oli ka siuke tegelikult üks hästi maagiline jutt on sellega, hästi maagiline õhtu minu jaoks, kui oli onunaise sünnipäev maal ja ma ei tea miks, aga ta kuidagi korraldas seda natuke suuremalt ja kutsus külabändi, külainimesed, minu enda sugulased olid kõik kohal ja siis kell oli juba varahommik, ma ei tea, miks ma ikka veel üleval oli. Ja siis see onunaine ütles, et kuule, et davai, mine telki laulma, et seal on vaba mikker. Mida? Millest sa räägid? Et ma väga ei julge. Aga ma ei tea, kuskilt ma selle julguse järsku võtsin ja ma just läksin, laulsin mingisugust täiesti tundmatut laulu. Ja kui ma sealt telgist ära tulin, siis sugulased tulid, kallistasid ja nutsid ja siis ma ehmusin nagu ära alguses sellest, et nagu, mis asja, nagu te ei teadnud, et ma laulan või mis teema siin praegu on. Ja ühesõnaga selle õhtuga tuligi siis nagu minu jaoks mis see sõna on? Ühesõnaga ma sain aru, et mind ei olnud veel märgatud, ehk siis ma ei olnud ennast piisavalt näidanud. Siis ma läksin laulukonkursile, kus ma sain jälle mingisugust tunnustust, mul läks seal väga hästi. Siis tekkis juba koolibänd, hakati esinema kutsuma, hakkasin vaikselt raha teenima, taskuraha, kommiraha. Ja siis kuskilt nägin, et Superstaari saade tuleb ja mõtlesin, et okei, sammhaaval, davai, mul ei ole midagi kaotada, lähme. Ja lihtsalt läksin ja ma ei tea, kuidagi nagu vedas, aga samas läbi raskuste ja töövaeva ikkagist, sest et alguses kõik need voorud, mis mul olid, ma ei saanud kohe otse edasi, et ma sain kuskil jälle mingist lohutusvooru ja sealt jälle kuidagi nagu, kuidagi niimoodi sain. Aga ma arvan, et tänu sellele, et ma nii noor olin, mul oli seda arengut nagu nii palju ja see tuli kuidagi nii kiiresti kogu selle saate jooksul. Võib-olla see aitaski mind nii kaugele. See jälle väga ilus lugu. Pisar silmas. Sest et seda on nii nagu tore kuulda, kui inimene ise nagu ta nagu, tal on mingi südamesoov, talle meeldib laulda, aga siis sa ei lihtsalt ei olnud nagu saanud seda tagasisidet, tunnustust, seda kõike, mida tegelikult ongi ühel noorel inimesel, talendikal inimesel vaja, et hakata seda siis nagu julgemalt tegema. Et see on nii äge. Ise nutma. Nii äge. Ja veel kord, kui sa ütled, et kui sa alguses seal Superstaaris olid võib-olla läbi lohutusvoori või kuskil pigistasid läbi, siis tegelikult sa said 3. koha nagu, et vau. Ma ei tea, kuidas see mõttes. Ma arvan, see areng pidi sul olema ikka nagu väga selline hüppeline siis seal. Et millega... Ja mina mäletan seda hooaega tegelikult nagu päris hästi, ja ma mäletangi seda ka, et me kodus ka nagu vaatasime ja just see areng oligi nii hästi nagu just näha, et just oligi nagu need esimesed saated, kus sa näed, et ongi, et Merilin on võib-olla veidi nagu ebakindel ja ikka, aga see just see areng, et paljude puhul oligi nagu see, et see kuidagi hästi selline, kuidas ma ütlen, samal tasemel on ju, aga jah, et sinu puhul oligi täpselt see, et see nagu lihtsalt kuskilt siit minna nagu kõrgele tippu on ju, et see oli nagu vau, et üli hea oli nagu seda näha.
aga. kõige haigem see areng toimub siiani nagu. No aga see ongi võim. No tegelikult sa oled ju veel nii noor, et ma arvan, et sa oledki, kui sa ise võib-olla arvad, et sa oled kuskil keskele jõudnud, siis tegelikult sa veel ei ole. Sul on ju megad võimalused veel siin laineid lüüa. Et jah, ma usun, et sind ootab nagu mega teekond veel ees. Ma tänan südamest. Aga kes sul seal enda hooajast kõige lemmikumad artistid olid? Ma arvan, et sealt väga algusest juba langesid mõned väga talendikad artistid. Näiteks Mait Mikkussaar. Tegelikult täna teeb ka oma asja, aga jah, ta langes väga varakult ära. Ja Anette-Maria Rennit oli üks vaieldamatu lemmik oma isiksusega ja selle dark side'iga kuidagi, mis ta edasi andis. Ja Karla Sukareda samamoodi, aga Karlasel ka, vaatan, tal on mingid unistused. Sihid on silme ees, et ma hoian talle pöialt. Ja väga kihvt. Ma kõiki nüüd hetkel ei tulnud kohe. Kas välku lõi? Jah. Kas ma nägin õigesti? Ja võib küll olla, siin on väga pimedaks ja viimaseks kiskunud vahepeal. Ja, aga kas sa nüüd, mitu korda sa Eesti Laulul oled osalenud? Ühe korra. Ja nüüd see oligi, kas see oli nüüd see aasta? See oli 2020. Või eelmine aasta siis? Jah. Ja siin on, ma vabandan, mul on juba kõik läinud segamini, mis oli see aasta, mis oli eelmine laul oli aasta. miljon sammu, mina tean, viieline. Ja ei, ma seda laulu ma tean ka. Ja laulu on väga ilus kleit oli, ma mäletan kleitiga. Roosa kleit. Ja roosa kleit. Okei, aga räägi sellest kogemusest ka, kuidas nii suure publiku ees, kuidas see kogemus kõik oli? Ma arvan, et ma sellest suurest publikust otseselt aru ei saanudki. Et kindlasti on kergem laulda, kui nagu niimoodi, et sinu nina ees on võib-olla 5 sinu sugulast niimoodi pingsalt vaatavad. Et nagu esineda ei olnud keeruline küll, aga mul läks seal natuke kehvasti esinemisega. Seal oli nii palju neid teemasid, mis mind siis nagu segasid selle laivi ajal ja mul ei tulnud see välja, sellepärast ma ei saanud ka finaali. Ja no, eks ma sain väga palju kõmu selle laiviga, sest et tundsin, et jällegi minust nagu oodati nii palju, sest et enne laivi minu muusikavideo oli pika puuga kõigist ees, et see lugu oli põhimõtteliselt igal pool raadiotes ja nüüd YouTube'is on tal 1 miljon täis, aga ma niisama miljonitest ei laula. Väga äge. Aga jah, et võib-olla kuidagi oodati minust nii palju ja siis ma nagu põrusin ja see oli jällegi siuke korralik pauk 19-aastasele väiksele tüdrukule, kellel on suured unistused. Aga samas, kui ma jällegi tagasi vaatan, siis ma tõesti imestan, kuidas ma nagu olen nii tugev nagu olnud, et ma võtan seda kui positiivset kogemust ikkagi, et see juhtus minuga nii noorelt, ma tean nüüd, õpin nendest asjadest ja elu läheb edasi. Ja jällegi, et ma nagu nii palju kõmu sain, oli jällegi see, et Olaverid tõusevad, yes! Ja ma arvan ka, et tegelikult ongi nii, et any publicity is good, on ju. Tegelikult, et ja eks ikka inimesed räägivad ja ju sa siis lähed ikkagi nii palju korda vaata, on ju, et Jaa, tahetakse ju näha, kuidas keegi põrub, see on väga tavaline, eriti minu elus. Aga sa näitad neile
näitad aina vastupidist, et sa oled sellest kõigest õppinud ja sa oled tugevam, sa selg sirge, särad edasi, teed oma asja ja neid asju juhtub. Ma arvan, et kellelgi ei ole olnud niimoodi, et sa lihtsalt tuled ja muudkui ainult õnnestumisi ja asju häid hetki tuleb, et eks neid õppimismomente peabki tegelikult olema. Muidugi. Ja tihti üldse tavaliselt nendest asjadest ei räägita, neid ei üritatakse nagu väga maha vaikida. Ja, et aga tegelikult need ju viivadki sind kõige rohkem edasi ja. Ma ei ole häbi nagu rääkida sellest juhtus, mis juhtus. Ja, muidugi. Aga kui me tuleme veel tagasi sinu suveplaanide juurde näiteks, kas sul on mingisuguseid esinemisi ka plaanis? Jaa, on küll. Üldiselt on siuksed privaatsed rohkem, pulmad ja asjad, aga ma olen siin igal pool proovinud seda Noise Cityt, et minu tuttavad ka on seal suured tegijad, omanikud ja nad kutsusid mind jälle sinna esinema. Nüüd juuli lõpus on seal Nautika juures kuskil, et võite kuulama tulla, seal on maailma kõige parem grill. Reaalselt. See kõlab praegu väga hästi. Live muusika ja hea grill. Ja eriti kui nüüd lõunaaeg hakkab nagu vaikselt lähenema. Grill, see kõlab küll hästi. Okay, väga kihvt. Aga kas sul on ka suvel mingisuguseid, ma ei tea, puhkuseplaane veel võtta, teha mingisuguseid kanuumatkasid? See kõlaks väga hästi. No muidugi siukse ilmaga siin. Aga see läheb üle ära. See läheb üle vist, jah. Aga no praegu ma vaatan oma kuupäevad ja kohustused üle, et praegu on nii rets aeg, et ma olen lihtsalt jooksnud. Eile ma sain öösel magada 1,5 tundi ja pidin juba edasi jooksma, et see on ikka päris crazy, mis praegu toimub, aga samas ma täiega naudin seda. Et mul on full muhk otsa ees, mul tuli mingi mitu punni lihtsalt sellest, et ma ei maga, ma ei söö, ma lihtsalt töötan ja jooksen igal pool. Aga kui see aeg on möödas, siis absoluutselt ma tahan minna Saaremaale, võtta aega maha, istuda lihtsalt kuskil terrassi peal, mõelda lihtsalt looduse peal. Mul on ka tunne, et peale seda koroona aega lihtsalt, kui need piirangud nüüd kadusid ära, siis läks nagu lihtsalt täie rauaga hakkas kõigil pihta. Ja just kõikidel sellistel superstaaridel, influenceritel, lauljatel, mõjuisikutel, kõikidel on nagu fully booked ja nii palju kui mina olen. Nagu pääsesid välja. Ja siis kõik lihtsalt hoiavad. Kusjuures see oligi nagu nipsust, kui nagu need piirangud nagu paranes. Kust need sõnad tuleb? Ühesõnaga, kadusid ära, siis niimoodi 2-3 päevaga tuli lihtsalt niimoodi pakkumisi. Aga seda peab jälle nautima, on ju ühest absoluutselt. Lõpuks. Just. Aga ma tahtsin veel küsida, et millised võib-olla on need 3 elamust, mis sul on kuskil peas mõlkumas, mida sa tahaksid kindlasti proovida, nii-öelda see sinu elamuste bucket listi top 3? Väga hea küsimus. Ma tahaks täiega mingit adrekat, tahaks täiega mingit ekstreemsust. Ma ei tea, mis mu elus toimub, et ma seda nii taga otsin. Aga ma ei kujuta ette, mis see muidugi nagu detailsemalt oleks, aga nagu see langevõrüüpe oli nagu väga lähedale sellele juba. Ja tegelikult nüüd ma lähen bensi hüpet tegema, mis tundub natuke õudsam. Ja seal sa pead ise hüppama vist. See tundub natuke õudne. No siin ma kohe sulle soovitaks. Soovita jah midagi. Ja näiteks, kui sulle meeldivad veelamused, siis ma küll ei tea, kui ekstreemselt tundub, aga see tundub väga äge asi, mida teha minu meelest on nagu sa oled wakeboardiga ja siis ta nagu tõstab su õhku sinna. Ja sa saad teha seal igasuguseid trikke ja mingeid kukerpalle. No ühesõnaga aga kas see on see, mis see flyboardi? Flyboardi. Siis no muidugi purilend on ju.
Kadri ma ise. kõigile Purilend. soovitan alati purilendu, seal saab ka trikke teha, kui sa lähed ära jumala eest, ütle, et sa tahad mingit lauget rahulikku kulgemist, vaid ütle, et teeme trikke. Mine YouTube'i vaatama. Kuidas see välja näeb? No minule tehti siuke trikk, mille nimi on pööris, ma isegi ei teadnud, millesse ma lähen ja ütlesin, et ärge, pakuti surmasõlme, ütlesin, et ärge jumala eest mulle seda tehke, see tundub nii hirmus, mis tegelikult oleks olnud nagu oluliselt nagu normaalsem. Aga see pööris oli siis selline, et see lennuk nagu tõmmata siis ülesseni ja veidi ta seal lendas ja siis ta keeras oma nina alla täiesti ja siis ta hakkas niimoodi keerlema nagu alla. Appi. Ja no ütlen selle, jumal tänatud, ma ei teadnud nagu millesse ma ennast olen seganud, sest ma ei oleks ilmselt nagu tegelikult nagu päris siukest asja tahtnud teha. Aga YouTube'is on videod, kus Kadri kaamera on siin ja Kadri kõiki neid emotsioone ja kõik näha. See näoilme on lihtsalt priceless, ma olen kõigil oma sõppedele näidanud seda videot. Teine see kaamerapilt on see, kus ta nagu näitab, kuidas ta siis actually nagu mida sa siis näed, kui sa sinna alla... Ma arvan, et see võiks olla küll põnev. Sulle vist midagi. Ma täitsa mõtlen selle peale. Ja ei, ühesõnaga neid igasuguseid tegelikult elamusi on veel ja kõik ei peagi olema need kõige hullemad surmasõlmed vahepeal. Muidugi. Ja vahepeal on lihtsalt... Mõnikord on massaažist käia ka mõnus. Ja muidugi. Ärge rääkige. Ongi mingisugused kanuumatkad ja siuksed asjad on ka super mõnusad. Aga nagu see näoemotsioon, kas sa suutsid kontrollida oma nägu? Nalja teed või? Ei. Prillid ees minu meelest olid. Ei, vist olid või ma ei mäleta kusjuures. Mingi pildi peal ma nägin, aga seal videos ma ei mäleta, kas... Ei, siis sa vist võtsid ära videos. Ja. Aga ei, see on ühesõnaga... Aga ei, see isegi kui mul on seal prillid ees, siis jah, see emotsioon on sealt lihtsalt nii selgelt välja loetav, et seal ei ole küll audiot peal, aga seal on üks hetk, kus on näha, et ma midagi nagu mitte väga tsensuurset ütlen seal nagu selle asja kohta. Aga see käib asja juurde, see on emotsioon. Aga ma tahaksin siinkohal tänada sind, et sa tulid meile siia podcasti külla. Ja Kadri annaks sulle ühe sellise kingituse ka. Ja, sest et kuna me räägime siin ekstreemsetest asjadest ja vähem ekstreemsetest asjadest ja elamustest on ja sa ütlesid, et sa ei oska nagu üldse valida, siis me teeme selle sinu jaoks nagu veidi kergemaks ja me kingime sulle täna ühe oma kingituspakkidest nimega Elamuste paradiis. Seal on üle 50 elamuse, mille hulgas sa saad siis valida just täpselt selle, mis tundub see sinu jaoks see täna õige. Appi, aitäh! Ja aga siinkord tänan veel kord sind, Merilin, ja tänan ka kõiki kuulajaid. Ja aitäh minu poolt ka, et sa tõid meile siia tormisesse ilma seda päikest ja edu sulle suveks ja kordaminekuid ja õnnestumisi üldse kogu terveks eluks. Sa oled väga nunnu. Suur aitäh kutsumast. Ja aitäh kõigile kuulajatele. Järgmise korrani.